Díomh a leanaí chun is hAon sibh Muireann Nic Amhlaoibh an sa tharnais chun Amhrán beag a bhóinne díomh agus seo ceann fé macht a rince nó a dawsa féidir a déir sibh agus téanse mar seo. Oh, Beidh Ríl Againn, Beidh Ríl Againn, Beidh Ríl Againn de dánig, Beidh Ríl Againn cos taobhach nic san cailín das a ghabhlam. Táim sin rá le cailín das, táim sin rá gan dát le, táim sin rá le cailín das is pósadí de dánig. Agus bhéile macht timpelas sin, so trína mit na focail dúis an chiad versa déir sé Beidh Ríl Againn agus tascrib cad se riil, bín riil agus jig agus cornfiúpa agus sort rince sethe agus beidir cuminte sin a dhéanamh a gaibh hénig. So, Beidh Ríl Againn, Beidh Ríl Againn, Beidh Ríl Againn de dánig, Beidh Ríl Againn cos taobhach nic san cailín das a ghabhlam. So mar seo haon se. Oh, Beidh Ríl Againn, Beidh Ríl Againn, Beidh Ríl Againn de dánig, Beidh Ríl Againn cos taobhach nic san cailín das a ghabhlam. Agus a ríist. Oh, Beidh Ríl Againn, Beidh Ríl Againn, Beidh Ríl Againn de dánig, Beidh Ríl Againn cos taobhach nic san cailín das a ghabhlam. Nis, cheadtí eile, téanse mar seo. Táim sin rá le cailín das. Táim sin rá gan dát le. Táim sin rá le cailín das is pósad í de dánig. So, canabide. Táim sin rá le cailín das, táim sin rá gan dát le, táim sin rá le cailín das is pósad í de dánig. Strílar ísť le mé? Táim sin rá le cailín das, táim sin rá gan dát le, táim sin rá le cailín das is pósadí de dánig. Nis, tríid an rud fad in Amhlaoin le chéile. Oh, Beidh Ríl Againn, Beidh Ríl Againn, Beidh Ríl Againn de dánig, Beidh Ríl Againn cos taobhach nic san cailín das a ghabhlam. Táim sin rá le cailín das, táim sin rá gan dát le, táim sin rá le cailín das is pósadí de dánig. Beidh Ríl Againn, Beidh Ríl Againn, Beidh Ríl Againn de dánig, Beidh Ríl Againn cos taobhach nic san cailín das a ghabhlam. Gur míle maithagaibh tá sualainn gur bhainmh ar tainmh as san agus cíad a ríise. Slán!